Kedam tang chiti ni phai pli arni hele ke ora song trok la pen central circle la pen asamang bong lamdon chetok det pen aphi lamdon ka chetok along close 2.3 along kitok pon KAC kilig along ing hoi ke babang ke kado ka vea khe phanta towar ke thowang phutha ka che song duna jok Karbi Farmer Association amaiphu Avinash Ronghang phan chiti ni phai trok arni hemkangsam beng thotlo Bangso Kangnang Bonahut KFA amaiphu Avinash Ronghang phan Diphu Police Station along case number 254/2021 U/S 188/143/356/353/341/506 IPC R/W section 4 of PDPPA ka tengpen lamhoi pabon ponsi Diphu district jail hemkangsam along thaplam thotlo KFA amaiphu Avinash Ronghang phan ne pondet pen kedam tang preni phai trok si ani ana bangki cheklo ejon sose pleng tanglo cheklo ejon sose hemkangsam che thap det pen kedam tang preni phai trok si ani hemkangsam pen ke jog por hut Avinash Ronghang phan kang thum karne hut armu che pegun estet an hekon longlo bangso hut KFA amaiphu Avinash Ronghang pen kanin je pona tengke democracy aron ke kroi phe pensi ni phan hemkangsam na ke ben atheni like democracy teng pensi ka che so Methang jongjong aphan kache song kali nili khe pharmacy kache song kasi ningje pon Panjala beng bangalalo lagi democracy ki koi creatum si nili panjala beng lo nili democracy aron message song ke article 19 of the Indian Constitution lo ke freedom of speech pendang lo khala dak pinangan ke tok do ke song ke seng pendang lo angton dalam handak tok lab lo ke ni ha so teng si kam che claim lo khai pharman lo li pharman si che song nili methang jongjong che paplai han kam claim li ke sita pini khai phan ni che song phan ni jel thap sita komani ke chupang lim phan ni jel thap ke people lo thap ke ha ni Avinash Ronghang le chok che gali khai phan si de tung ka che song khai phan ni Avinash Ronghang jongjong le che song gali ka bi ham phang pendang lo penang ana ham phang tum ka bi khai ka bi long ri ke ching hona tum che song bom lo ke tala son ta che song nok be tum phan ke ka che song song ja po tum phan ke jal si thap thap ke lasi lason laso bang chili ra ilitum jase met itum khai la perito long ri ko son si ke charai komi mahala bangsi itum paprang nei ma pusi nili kamatha sitan non nili phan son pini la bangso nili phan la son nga pa beng pen la bang ke si itum kar bi ham phang phan si therak me me la pen ningduk me me lam Kheya songja potum nili phan rai kom sai khatum nangkene ponahut ilituma kheya songja potum konat lo nilitum methang aphan le kache songkali pi se koralong in hoi ket kedo ana kheya phan ta pe pondet lo bonta la so phi mate pena dik ilitum kopi lo ke phoji la so phuthak si nilitum kache song Arleng theke man tang do pharman da nitum si chong arleng theke man tang ari soi janga suma tum kadu vidum phanda pharman da nitum chong hatum da kar bilo nitum da kar bilo hatum da st lo neli st lo ke nili vile ro da ke ar alang lito vile ro da ke ar lo ti nili phanjel na pathap long alang litum na stand nai porlo but where day ni arjun tum tu kuna sikat lab lo tela suhut ke mate itum khai phan itum ka che song phan an song ya po tum phan jel ka che thap lo hello mai to kam lo mate la kali mati ho la lo Andela pise korolo la soni kachidon dekhe alam botha kanang li hin pen la bangso ajo ini pen sinang li panjal nang beng cho oposi nang li hin bang khela ke momo da protective bula implement mia kola pa private nai puto nang li pui mal bangso lam the botha la ka hok lo la ke repeal back nang po athe itum khai phan si kache song song jap po tum lo ni tum ke welcome lo ka peace court welcome lo ni tum welcome lo alang tum phan ding lo na so ekor ke pang da lang ni tum pen chingki che tham lo pu lang ni tum ka do lo te rang sa tum pen dang lo batai chingki lo chita non last jun to ekor ke sign long bang ke hala so bang ke alang tum reservation ki pialam se bang lo ঠিক আছে পিডের lo non pider pen ke itum chichini der lo pena dia kisung kumasi phoji ma ita long le phelang to apiso so kadu bi ta ka phere me mengang lo si do pogi pena di asi hala hai ni tum pe thima tha pe sila lo ni tum da Kedam tang preni phai trok siarni Avinash Ronghang asomar adon arab ajir pijir po atum pendang lok borpung tarapung choki hola tokolangso number koila matila pen KFA nilip headrun satum pen danglok kaddo kave bang pharo sose armu atum district jelalong chetorungsi KFA mai phu Avinash Ronghang phan kangthom karne asai dengpon Lapuson raratum alang liphan kang hon ki pidun pen kangthom karne duna phuthak Avinash Ronghang pen kachoro pajirpon pen pini ani nili phana bangso kang hona pi bot nang litum media court te pendang lo kaddo ka ve karbeng lo ra don phani lihin pen suri ning kang sama kadom pajir lo la pen ke non nili la bangso kisung ka chetong nang ke lagi nili jungjung phan kali nang litum rat karbeng lo ra phana kisung phan nili la bangso ka che song pen ajoni tumi nang litum nili phan dak hem kang sam nang beng lo pini nili dak ko dak hem kang sam pen jok lo sitan nili hala sunang ke beng nili to ka che song nang ton kali na nili to ke song ka che song ke hala so ni pen nang cheng lo la pen non la bangso ang thun pini pen ap ta ko la so si cheng bom po
hemprek la pen ken iltum akemang 6 schedule to the constitution of India teng paragraph 2 subparagraph 7 teng Koila mati pen Samson ingti Karbiang long life.